No, don't worry. Make una guess. This thing resemble money, abi e no resemble money? Resemble money. E resemble. E resemble. Abeg, pass the microphone just randomly. Make una guess like how much dey here. Start from this my sister wey dey for middle. Sorry. See microphone. Talk to the mic. Guess like how much dey here. That could be 500,000. Okay, thank you very much. Make we appreciate her. Good attempt. 800. 800,000. To me, if it's 1,000, I think it's 1 million. 1 million. Thank you. No, this Baba with brown kaftan. Yes. Maybe 1 million naira. Thank you. Okay. Please give Mama. I've been one. But Mama, Banker, always a banker. Big masquerade dey talk when small small masquerades don talk. But as you want, give Mama, make she talk am. Na banker. Give her, give her, give her. Make we save time. 1 million. Eh? 1 million. I know. You are hiding the other one so that I See am now, see am. No, this is 500,000. This should be 300,000. 300,000. Make we appreciate Mama. Okay. At 86, Mama still dey recognize money. It should be about 1.5 million. 1.5 million. 500,000, 1 million. Hey, yeah, thank you very much. My honorable president, good morning, sir. Yeah. Maybe na 20,000. Okay, thank you very much. Now, make we save time. Make we no waste each other time. Yes. It depends on the kind of currency. E just talk am. Okay. 800,000. Thank you very much. Now, make we save time. Okay, Coded, you want talk? Yes, sir. Good morning, sir. 45 million, sir. I no even suppose allow her talk. Yes. Now, the truth is, a Nigerian, a taxi driver, not a regular taxi driver, a driver that usually, whenever he's driving from his house to where he is going to work, he sees people trekking, some of them struggling to get a vehicle because of the nature of the area. He picks them and drops them off along the way. Somebody entered his vehicle and forgot this money. Now, this person forget this money since last week. And why the man never bring the money na because he too come fall sick. He fall sick. Even yesterday when he come, he never dey normal. But he just force himself come. I say make dem bring camera as we dey do. He say he no like publicity. Say he do am. So when I check the amount, I look the man, look the money. Now I tell am say, people like you are not too many in Nigeria. The man come talk one thing wey weak me. He say, we draw this inspiration from you, the ordinary president. Another money dey inside here, but these two, na im make the, una see the leather wey dem carry come, the money dey here. But make I shock una small. I no wan make I tear the leather because when the owner go come, he go discover him money exactly the way dem give am to me. Make somebody help me open this leather. I just dey tell una say hope dey for this country. Kemi, naked this, just be careful, no tear the leather. Oya, put them here. How much una see? 1 million here. $60,000 plus this one wey dey here, wey be another denomination of another country. This is $10,000, $20,000, $30,000, $40,000, $50,000, 60. Please, only the dollar alone before this pounds. No, you leave this one because we no know who dey watch this program now. We wan make the original owner of the money come tell us how many dollars, how many naira, how many pounds. This other one wey no be one bundle na euro. How many euros e be? A Nigerian in this situation. You can go, you can go. Is there hope for this country? Yes, sir. Do we still have honest Nigerians? Yes, sir. This is it. Now, I want you to just convert $60,000 to give her. How much is the total? By 750, 45 million. 45 million naira. No, 450, 45 million. Yes, sir. 45 million, sir. This is $60,000 times how much? 75, 750. 750,000, 750 naira. Naira for This is an individual. Make we appreciate ourselves. Hope dey, abi hope no dey? Hope dey. Sir.